Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wa akhrajahu ila samawati sab'i hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda ila yaumil liqa, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. In qubilat qubilat sairu amalihi wa in ruddat ruddat sairu amalihi. Wa qala aidan, as-salatu mi'rajul mu'min. Alhamdulillah, marilah kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada ini hari. Kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat, diberikan hidayah taufik, diberikan oleh Allah Ta'ala iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa berhadir, berkumpul di masjid yang kita cintai ini, guna sama-sama kita melaksanakan acara yang mudah-mudahan acara ini juga dimuliakan dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita memperingati seorang yang paling disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ialah kita menceritakan sedikit perjalanan Isra dan Mi'rajnya junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus juga kita, karena ini bulan Rajab ini tepat dengan haul almarhum guru kita Syekh Guru Zaini atau Guru Sekumpul Martapura, maka sedikit nanti kita akan membaca tahlil, zikir yang kita niatkan khusus kepada beliau. Mudah-mudahan kita dapat barakah barataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya kita ini sudah, mungkin nang apalagi buhan pamaulitan ini bisa saban hari saku undangannya lah, ya lah. Ini akhir bulan bisa babarat timbangan kena nih. Ya, rancak maulitan, rancak saruanan. Itu nyata berkah dulu, berkahnya urang baisra mi'ratan ini, parut kanyang, ilmu dapat. Ya lah, parut kanyang tuh nang dalam bungkusan pian tuh nasi pinanya isinya teh han. Nah, parut kanyang, ilmu dapat. Mun koler jua kita tulak nih, napa lagi nang dicari? Ya lah, dunianya dapat, akhiratnya dapat. Kan kita disuruh berdoa nih, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Jadi dunianya hasanah, akhiratnya hasanah jua. Lain ngaran pian Hasanah lah. Artinya kita handak nyaman di dunia, handak nyaman di akhirat. Kita kada hakun jua basakit-sakit di dunia nih. Kaina ja guru di akhirat jar, yang penting akhirat. Marah dunia seadanya jua jar. Mun kawa kita handak nyaman, nyamani jua dalam dunia. Kenapa? Karena kita disuruh jua. Di dalam dunia ni kita lain pangkat kita ni, lain nang kaya Nabi. Nabi itu sidin apa ya, berdoa, "Allahumma syur apa? Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, hidupkan aku miskin, matikan aku miskin, kumpulakan aku bersama orang miskin. Amun ulun imam, kira-kira adakah nang maaminakan kira-kira ya? Pian haja gin guru ai, miskin sorangan cukup aja. Kami handak nyaman barataan. Kada salah jua kita. Kalau Nabi memang pilihan. Nabi ditawari oleh Allah Ta'ala gunung Uhud jadi amas. Dah hakun sidin. Dunia serta isinya batawar lawan Nabi Muhammad nih. Kada jar sidin. Amun kita, kita ni niatakan aja. Kaya apakah kita ni nyamannya niniatakan gasan akhirat. Beisi kandaraan, nyaman tulak pangajian, ya kalo? Nyaman mendatangi guru, nyaman tulak maulitan. Amun kada beisi apa-apa, ya umpat kawan tarus. Umpat pulang tu ja, coba umpat pulang tu nya, umpat kalo ja. Kada beisi. Jadi kita parlu jua nang bakandaraan, ya lah. Amun musim hujan misalnya, baniat kita nang cari nang bakubung pulang, bamobil misalnya, niatnya gasan nyaman jua tulak yasinan, ya lah. Nah, mandatangi maulitan, bah, wahini musim hujan, garing kita, bah, iya am sudah. Han, kada kawa sembahyang lagi, kada kawa maulitan lagi. Han, jadi fasilitas-fasilitas di dunia ini kita manfaatakan supaya dunia dapat, akhirat dapat. Nah, jadi kita syukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari ini kita dipilih oleh Allah Ta'ala umpat jua duduk di masjid yang kita cintai ini, melaksanakan yaitu peringatan yang mana Allah Ta'ala mengisahakan jua kisah Isra Mi'raj ini. Badalam Quran, ya kalo. Kadada tatamu guru aja, di mana andaknya ja. Am saurang juz 1 tarus mangaji. Kada suah juz 2. Kada tatamu ja di mana andaknya aja. Nyata ai mun nang Iqra 2 haja balajar. Nah, habisakan. Bulan puasa kada tuntung jua mangaji, ya kalo. Hanyar mambuka Quran salambar alif lam. Manguap sudah. Sampai Muflihun. Hah, ngantuk sudah ja. Hah? Kira-kira sabulan tu tuntung lah Al-Quran lah. Kada bataha tuntung mun salambar ha sahari. Kadada ja kisah Isra Mi'raj di mana ja. Oh, andaknya itu yaitu di juz 15. Nah, Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Itu ayat mangisahakan secara global Nabi dasar bujur diberangkatakan oleh Allah mulai Masjidil Haram terus ke Masjidil Aqsa terus sampai ke atas langit batamu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habis di kisahnya, Bu ai dah. Naik dah. Nah, ya kalo. Jadi cuma kisah dalam Quran itu tuh singkat. Nabi nang mangisahakan dalam hadis-hadis, ulama-ulama nang mangumpulakan dalil-dalil mambuktiakan dasar bujur kisah Nabi itu. Jakanya kita nih, Bu lah, hidup di zaman Nabi. Ujar pian, kenapa aku hidup hanyar haja? Jakanya aku jadi sahabat Nabi ha. Jakanya barang aja jadi bini Abu Hurairah kah? Jadi bini siapa ngarannya, Abu Dzarin Al-Ghifari kah? Kenapa aku hidup wahini tahun 83 lahir, tahun 45 lahir, di Banjar ha pulang ja. Jauhnya lawan Nabi ja. Alhamdulillah kita nih. Pian mun lahir di zaman Nabi belum tantu jua jadi sahabat Nabi. Bisa jua bakawan Abu Jahal. Ya Allah, bisa jadi nang, bah, urang-urang nang baiman ini pian dasar anugerah Allah. Kita jangan tapi macam-macam lawan takdir Tuhan tuh. Ini nang terbaik sudah. Bah, mun jar ikam hidup di zaman Nabi, tantulah baiman lawan Nabi lah. Ini Nabi bakisah, kisah Isra Mi'raj di hadapan bubuhan urang-urang muslim nang sudah kuat imannya, nang sudah mereka ini napa ngarannya umpat Nabi ke mana-mana. Imbah Nabi bakisah, ujar Nabi, tadi malam aku ditulakakan Tuhan mulai Masjidil Haram terus ke Masjidil Aqsa, terus sampai ke atas langit. Imbah mandangar kisah nang kaya itu, urang kafir, bukan urang kafir, urang nang sudah baiman. Aku, wahai Muhammad, ujar buhannya nih, amun ikam bakisah kisah nang dahulu-dahulu tuh, ikam bakisah di situ ada musuh, di sana ada napa ngarannya kisah surga, macam-macam, aku percaya ai. Tapi mun kisah ikam mulai Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, naik ke atas langit pulang, aku kada percaya, jar buhannya. Di mana mana akal, mulai Makkah ka Masjidil Aqsa tuh 3 bulan perjalanan, ikam bakisah samalaman aja lah. Baambung kupiah urang. Hah, aku kada percaya, jar urang. Nah, bah, jaka zaman wahini itulah Nabi bakisah, percaya ai kita, napa ya? Bah, pian bapesawat ya umrah nih. Kan 8 jam aja, 9 jam aja sampai. Aku handak nelpon anu dulu ja, nelpon nang mama dulu di Makkah nah ja. Halo ja. Hah? Ai, menyambut lih ja. Padahal di sini manelpon, di Makkah menyambutnya. Amun wahini kita percaya haja sudah. Kanapa yo? Banyak haja nang lalu lintas pesawat nih ada haja sudah. Amun dahulu para sahabat nih pian wahai kada tabayang-bayang. Kada ada pesawat tuh, kada ada di kapala buhannya nih. Kita alhamdulillah, yang lah dipilih Tuhan urang nang baiman lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Larang pian Iman nih lah, apalagi ngaran laki pian Haji Iman begini. Larang. Iman tuh keyakinan, kepercayaan lawan Allah Ta'ala, lawan Nabi Muhammad nih larang. Mempertahankan keimanan nih makinnya ai larang lagi. Kita ni mulai lagi halus, alhamdulillah, lahir di parut mama nang baagama Islam, kai Islam. Ya kalo, langsung diazanakan oleh abah, assalamualaikum ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ya langsung Islam kita itu sudah. Langsung dipilih oleh Allah Ta'ala kita baislam dan baiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahulu nih Nabi kita nih, waktu Isra Mi'raj nih. Ini buai kisahnya nih lah, kisahnya nih tarabang buraknya turun, tarabang turun pulang. Mangopi dulu ya lah. Kada nang lurus kisahnya, kalau kita habisakan kisahnya tuh kada bulikan kita sampai asar ya lah. Jadi cabutan-cabutan aja. Jadi waktu Nabi kita nih lah berangkat Isra Mi'raj nih. Nabi kita ini mancium bau harum banar. Nih, burak ini lain nang lain apa, Avanza lain. Kalau misalnya nang kaya apa yu, jangan dipikirakan, pokoknya burak ini binatang surga. Binatang surga nang nabi-nabi haja nang mangandarai ngintu tuh. Inya sakali maluncat itu sapamandangan matanya, bila inya malihat Samarinda, langsung sampai ka Samarinda. Ya lah. Jadi wajar haja Nabi tu capat datang. Karena memang buraknya ni lain bis Tayo, lain. Singgah tarus. Lain, ini binatang khusus maantarakan, ya langsung sampai kaitu nah. Nah, jadi waktu Nabi Isra Mi'raj ini, Nabi mancium bau harum banar. Jadi Nabi ini baguru, ada pambina, ada nang mahuluakan parjalanan, siapa ya, malaikat Jibril. Nah, jadi jar guru rajin tu lah, Nabi haja tuh kada kawa kada baguru sidin, sidin wala malaikat Jibril. Kita kada baguru lah, nukar buku pelajaran sembahyang ja. Jadi pas maangkat tangan, jadi membetuli talinga. Kayapa membetuli talinga mun kada balajar wan guru nih? Saku dipingkuti lih, jadinya nyata ai betul nih mun dipingkuti. Kaini kah, kaini kah? Ada nang Allah, nah. Ada nang miring, Allahnya. Miring banar, nang kaya mancabut parang aja. Nah, praktik-praktik nang kaya itu tuh harus baguru. Sembahyang nih, mangaji, harus baguru. A, ba, ta, sa. Nah, sa ja, ja. Ini semuanya, semuanya sama hurufnya. Pais pisang panas panasnya. Sya. Sya barataan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bujur ai takana sya han. Bismillah. Nah, ya am, salah am sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, misalnya ya lah. Kan ha ganal itu salah jua. Jadi mau kada mau kita ni agama ni kada kawa kada baguru. Pas haja buhan pian tuh ada guru, ya kalo, ada nang malajariakan. Nah, jadi guru nang ininya baguru jua lawan gurunya. Gurunya ni baguru jua lawan gurunya. Sampai ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sambahyang kita ini wani lah manjamin lah sama lawan sambahyang Nabi. Wani ja kita. Kenapa? Aku baguru. Tapi mun kita kada baguru, kada wani manjamin sambahyang Nabi, sambahyang kita sama kada lawan Nabi. Nah, jadi jar Nabi, bau napa nih wahai Jibril? Bau apa tuh teh jar? Urang Kandangan. Bau napa ya? Hanya urang ini ada bau tutinya, tapi bau napa tuh teh jar? Itu jar Nabi, ujar malaikat Jibril, baunya Siti Masyitah dan keluarganya. Siti Masyitah ini nih, nini, maksudnya ini nih, lain nini lah. Siti Masyitah tuh itu pegawainya Fir'aun. Tugasnya tukang sisir bini Fir'aun, tukang sisir anak-anak Fir'aun. Nah, jadi mara menyuruh, cuma beliau ini beriman lawan Nabi Musa. Kan ada di dalam istana Fir'aun nih lah nang beriman lawan Nabi Musa nih. Nabi Musa itu siapa ya? Nabi Musa itu anak angkat oleh Raja Fir'aun, lagi halus digaduh oleh Fir'aun. Hah? Bini sidin, siapa bini Fir'aun? Siti Asiah. Nah, termasuk beriman itu. Berapa kali pian Fir'aun nih lah handak membunuh Nabi Musa nih. Kan Fir'aun ini kada baanak. Pas banar baanak lawan nih anak angkat ada. Jadi Nabi Musa nih nah lagi umur 2 tahun, betingkaung memaraki Fir'aun nih. Fir'aun nih duduk di istana, di kursi kerajaan. Diguyang oleh Nabi Musa. Nih, diguyang sidin kursi Fir'aun nih, patah kursinya, bincul Fir'aun. Ini saku jar Fir'aun nang membunuh aku nih rancak nih. Bisa ini nih. Jadi jana ujar Siti Asiah, kada inya, inya kakanakan. Maksudnya ya kada sengaja kalau manunjul-nunjul, ya dasar kuat tadahulu sudah. Digendong Fir'aun, sakalinya Nabi Musa ini marunggut janggut Fir'aun pulang. Nah, ya, berdarah. Ini kada kakanakan ngarannya jar Fir'aun nih. Ini saku nang membunuh aku nih kaina nih. Mambil parang pulang. Ih, kakanakan biasa aja kaitu tuh inya marunggut nah, mangkainya ngarannya ya lah. Nah, ya kalo tamun bajanggut, nah, ya lah. Nah, lalu napa? Disiapakan oleh Fir'aun nih pian kurma lawan bara api. Bila mamilih bara api, berarti kada baakal toh. Bila mamilih kurma, bunuh aja orangnya. Berarti dasar pintar ini. Ya Nabi Musa tuh dipilihakan bakukus bara api nih. Kurma ada. Nah, nyaman nih kurma nih, Jason. Handak maambil kurma, ditarik oleh malaikat Jibril tangan sidin. Maambil bara api, manyuap ka muntung. Han, ya kalo jar Siti Asiah tu nah, anak kita kada baakal inya. Bara api dimakannya, iili jar Firaun ampih mambunuh. Kada jadi. Makanya Nabi Musa ini ketika ditugaskan oleh Allah Ta'ala menjadi nabi, menyebarkan ajaran lawan Firaun, menyuruh Firaun beriman lawan Allah, ujar Nabi Isa, ujar Nabi Musa, ulun minta bantu, ya Allah, lawan dangsanak ulun yang bernama Harun. Lalu Nabi Harun diangkat jadi nabi. Nabi Harun ini tapintar, ini anu bukan tapintar pang, pandir ni harat, fasih. Babacaan tuh nah bagus. Kalau Nabi Musa ni maklum bakas makan bara api. Tapi ya kada kawa membayang kaya apa sidin tu basuara, apakah nang misalnya nang kada tahu, pokoknya kada fasih sebagaimana fasihnya Nabi Harun. Nah, lalu Siti Masita ini pian pas manyurui anak Firaun, gugur sisir nih. Gugur. Sakalinya baucap bismillah ja. Baucap bismillah. Tais Firaun. Bismillah, celaka Firaun. Mendangar anak. Ikam nyambat napa tadi? Bismillah dengan nama Allah. Adakah lagi Tuhan lain pada abahku nih? Jadi ujar Siti Masitah, Tuhanku, Tuhan abah ikam sama, Allah. Padahi abah nih jar. Padahi abah nih. Sarah ikam ai, padahi ha. Nah, mun kita, jangan dipadahi. Ini kada. Padahi ha. Dipadahi oleh anak sidin, anak Firaun nih. Nah, lalu pian Firaun ini manyiapakan kawah. Kawah nang ganal. Hai Siti Masitah. Abah nang laki ada, anak nang ganal ada, nang halus ada. Babulik ha. Ikam ni sudah jadi kaluarga kami sudah. Kuanggap kaluarga sudah jar Firaun. Ikam tukang sisir anakku sudah. Siapa Tuhan ikam? Adakah lain pada aku ni lagi? Inggih, ada. Siapa? Tuhanku dan Tuhan pian Allah. Babulik jar Firaun. Bila kada babulik, laki ikam lempar ka kawah nang mandidih situ. Jadi jar Siti Masitah, kada. Jar nang laki, kada. Aku tetap beriman lawan Allah Ta'ala. Lempar. Wah, gugur, manggurak, masak. Malihat laki gugur, nah, awak lamaknya lah. Wah, ganal di dalam kawah. Tuh, laki ikam meninggal sudah. Sakali lagi nah. Babulik kada ikam? Ampih kada manyambah Allah Ta'ala? Aku ni Tuhan, jar Firaun nih. Kada, jar Siti Masitah. Anak ada nang taganal nih. Dilempar anak sidin, ditunjul, brak, ditunjul, gugur. Ada gugur. Kira-kira, ya Allah. Bahkan di pilim-pilim kaitu, kalau rajin tuh, mau lebih diam digugurakan, diam, pasti bakuciak sudah. Nah, ya kalo. Nah, habis itu napa lagi? Tatinggal lagi anak nang halus. Sakali lagi kuberi kesempatan, ini anak ikam halus, nah, kasihan inya. Masih manyusu lagi anak Siti Masyitah nih. Sakali lagi nah, babulik kada? Ikam bila babulik, ikam dan anak ikam selamat. Lalu Siti Masyitah nih dalam hadis tuh ragu-ragu. Bukan ragu-ragu sidin lawan sidin, anak nih nah, halus masih. Han, risikonya urang beriman nih, beulah lawan Allah Ta'ala nih, berat banar. Jadi sakalinya basuara si anak nih. Ujar si anak, "Ma, tajun aja, Ma ai, kita bujur. Nang kita pegang ini bujur, Ma ai, tajun ja." Langsung Siti Masyitah nang batajun sorang. Dasar bujur jua ai. Mempertahankan keimanan lawan Allah Ta'ala nih lah. Diharumakan Tuhan kuburnya, ujar sampai wayah ini di Mesir tuh bau harum banar kubur Siti Masyitah nih. Han, kanapa yo? Karena sidin ini mempertahankan iman lawan Allah Ta'ala. Mati-matian, sakaluargaan diulah napa ngarannya, dipintol urang di situ. Diulah di apa, dibanam, di apa, dijarang. Kada apa-apa. Han. Makanya kita nih, ada lah suah nang kaya itu lah pian lah. Abah, anu, umanya, kada usah tulak pangajian. Bila kada, kada kubari duit lagi nah, jar. Kada suah jua nang kaya itu, dibari haja duit tarus. Yang lah, bila kada, aku kawin pulang nah, jar. Ancamannya nih, ya lah. Kadada jua. Kamana nih pulang nih hari ini nih? Ka masigit, anu, Guru Darat, jar. Nah, ada duit lah, jar. Nah, ya, munjuki haja duit. Laki bailmu. Amun laki kada bailmu, pian pamalar inya. Ya lah. Jadi, amun laki ni kada bailmu, pian yasinan ni lah, ngalih banar. Aku, Cil ai lah, kena catat haja, aku nang pandudin haja manarik. Jadi, jar nang tukang catat ni pahabisan sudah, ikam jar nang balum kana. Ngalih aku manarik, jar. Lakiku manarik yasinan, ya lah. Lakiku ni kada bari duit, jar. Jadi laki, berapa garang kananya yasinan? 300, jar. 300 ribu. Maka nang hadir ni kadanya saikung kada, membawa anak, bawa palastik, bawa tas, ganal-ganal pada tas tarbang lagi. Kada cukup 300 ribu tu. Hayam saikung, tapi sahular haja gangan sup isinya. Nah, cukup ai 300 ribu tu. Tapi kalau kita nang bujur-bujur nih, maka bahapsi, ya kalo lah. Acaranya nih, manakib gosok kumpul, tahlil harus 100. Nyaman aja guru nih kadada bau gangan supnya nih. Maka lombok ada yang bawa sudah nah. Kamana mamacah lombok nih, makanannya kada katahuan. Ya lah, nah. La ilah, gajian ada aja sindok-sindok kah babunyi, ya lah. Napa lagi, napakah? Ini kadada bunyinya. Sakalinya jar tuan rumah, apa ngarannya makanannya, guru ai nah, jar. Gabin cap ayam sakalinya. Nah, misalnya tuh, apa munang laki kada kuna manambahi lagi sudah. Saapa ada duitnya haja diaruhakan, kada usah mangalihi. Hah? Dasar bujur jua ai. Napa nang dibungkus? Gabin. Misalnya tuh, ya Allah, han. Nah, tapi mun laki ni pian murahan, mandukung inya, masya Allah. Jangan anu, jangan ayam, nang kambing kena kita aja. Nah, ya Allah. Maulidnya ini bawa bubuhannya langkap-langkap isinya, kena ada kok, ada aja duit ja. Amun ka wadah kami di Amuntai itu pian bila bamaulitan ni 6 bulan badahulu sudah banyak manabung sudah. 6 bulan badahulu manabung sudah. Han, jadi napa ngarannya? Jadi siap bujur karena ini kita memperingati Isra Mi'raj, memperingati haul wali. Ini luar biasa. Berkah nyata sudah. Itu di zaman Nabi itu ada seorang sahabat. Nah, ini tenang aja, jamnya ada di hadapan kita. Jam itu hidup aja kalau boleh. Namanya mati kita ampihan wahini jua kan. Jadi di zaman Nabi itu ada seorang sahabat nih, Bu ai, membawa tamu bila tuntung sembahyang subuh, bawa kawan badua batiga. Menggawil mamanya di dapur, umanya, tuh ada kawan batiga. Barang ai maulah limping kenapakah? Ih, jar nang bini, pulang. Makanan. Kaina zuhur, laki ni bawa kawan pulang. Yuk ke rumah satumat. Gawil pulang lawan bini. Manya, tuh ada kawanku batiga datang pulang tuh. Saban hari mau kawan aja. Jadi jar nang bini, uma, aku ni pambantu kah? Apakah saban hari bamasak, baulah ini, ini, macam-macam, macam. Nah, lalu nang bini ini datang lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun minta bantuan lawan pian. Napa jar Nabi? Tolong nasihatiakan laki ulun tuh nah. Tolong nasihati laki ulun tuh. Jangan mambawa kawan tarus ka rumah. Makanan kina. Ulun ni lapah di dapur. Nyanga gogodoh, nyanga untuk. Kina-kina nang satrup diulahakan. Han abahnya nih Rasulullah bawa kawan tarus. Ya kaja Nabi aja kena. Aja kena manahan. Lalu batuntung sambahyang subuh. Jadi Nabi kita tuh, pulan bin pulan tuh tahan dulu. Jangan suruh bulik dulu. Jangan suruh bulik. Lalu jar Nabi kita, padahi lawan bini ikam, aku siang ni handak batamu di rumah ikam. Aku, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, nah, balima kami. Balima kami tulakan. Nggih, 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 lu masa. Uma senangnya nah laki ni karena kedatangan tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, lalu bakisah lawan bini. Manya, ni zuhur ni Nabi handak singgah di rumah. Nabi handak makan di rumah kita, handak jadi tamu. Ya kabujuran kah jar nang bini. Wah, nang bini nah. Nukar ayam, nukar itik panggang. Kira-kira kaya itu ya lah. Pokoknya menyiapakan Nabi nang nyaman-nyaman tu pang sudah. Nabi nang datang. Nah, lalu pian habis itu napa ngarannya? Zuhur, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum," jar Nabi. "Waalaikumsalam." Ya Allah. Nah, sudah siap, sudah nampan, sudah siap, makanan sudah siap, sudah. Ayo anu, ya apa? Dua apa nih? Dua salamat misalnya, dah makan. Tuntung makan. Jadi jar nang bini di dalam kamar nih, di dapur nih. Mampus nih laki ulun nih dimamai Nabi tu pang sudah. Apa membawa kawan tarus. Sakalinya Nabi kada bapandir, dia makan, makan. Tuntung, ujar Nabi kita, "Mana bini ikam? Mana binimu? Suruh keluar dulu. Suruh ke datang sini." Nah, banyak tuh Nabi mahiau pian. Langsung nang bini duduk di higa nang laki. Ujar Rasulullah, "Masya Allah, luar biasa masakan pian nih. Nyaman banar nah, kami kanyang nih, Sayyidina Abu Bakar makan, Sayyidina Umar makan. Alhamdulillah, luar biasa. Mudah-mudahan rumah pian baberkah," jar Nabi kita. "Amin," jar dua laki bini tadi. "Nah, kami handak bulikan, kami handak bulikan sudah. Jadi ikam lawan laki ikam tolong badiri, ketika aku badiri, badiri jua, antar kami ka muha lawang. Antarakan aku," jar Nabi, "dan kawan-kawanku nih sampai ke muka pintu." "Nggih, nggih, ya Rasulullah." Badiri ai, Nabi kita nih badiri jua, dua laki bini tadi. Waktu Nabi badiri, Sayyidina Abu Bakar badiri, badiri barataan nih. Sakalinya pian dilihat oleh nang dua laki bini nih. Kaluaran kalajengking, samut, kemudian pulang tikus, binatang-binatang nang kada kalihatan tu kaluaran. Mara bahaya, kasialan, apakah pokoknya bentuk-bentuk nang anu, kuntilanak, jin iprit, kaluaran barataan. Di rumah kita ni kan macam-macam tuh. Penghuni rumah kita tuh kaluaran mairingi Nabi nih, hus, hilangan. Jadi jar nang laki nih, "Wah, malihat umanya lah, malihat, nah, manggalur kaluaran, manggalur kaluaran." Nang segala nang ular, kalajengking, kemudian belum lagi makhluk-makhluk nang kada kalihatan. Nah, habis itu pian, besok harinya, tai kalau manggalur pian. Kaluaran barataan, besok harinya dua laki bini datang lawan Rasulullah. "Ya Rasulullah, kami sumalam pas pian kaluar, tamu-tamu kaluar barataan, kami lihat banyak banar makhluk-makhluk gaib. Sudahnya binatang-binatang nang sudah nang kala segala, nang kalajengking, ular segala macam-macam nih, kaluaran sudah. Ada binatang-binatang, sifat-sifat kesialan warna hitam macam-macam kaluaran." Jadi jar Nabi, "Malihat kah ikam? Binimu malihat lah?" "Inggih, malihat." Nah, jadi jar Nabi, "Tahulah ikam, wahai dua laki bini, bila urang tu datang ka rumah ikam, lalu ikam surungi makanan, ikam jamunya makanan, maka semua penyakit-penyakit, kasialan-kasialan nang apa-apa di rumah ikam tu, ketika tamu ikam bulik, apalagi tamunya buliknya ja, marigah pulang. Ah, kanyang banar ulun, masya Allah. Makasih lah, kada kawa bahira lah, kada kawa bahira aja. Kada kawa badiri lagi sudah. Kan? Buka puasa rajin, ya Allah, masya Allah, katupat makanannya, nah, rambutan, semangka, is buah. Nah, cuma ya ulun mun kakawanan, mun imam tu lah, bulan buka puasa nih, mun imam nih jangan gancang makan. Kaina tahambur di sajadah semangka buruk. Ngalih banar nah. Napa mun nang nih bila mambaca Fatihah kaluar kacang dua biji. Alhamdulillah ya. Sasak banar sini nah. Picik ja gulu sidin tu banyak banar barasnya di sini. Kakanyangan. Ya lah. Kaya tali hayam tu ya kalo. Hah? Jadi jangan jua nang kagancangan, mantang-mantang nyaman, mantang-mantang halal, uma. Ni parut ni kadada umatannya lagi, sudah kancang nah. Jadi jar nang laki, jangan dijapai lah, parutku jangan dijapai, kancang. Picik nang bini, nah tacirit am langsung. Pret jar, nah ikam manjapai parutku jar hati jar. Nah, mun tamu ni sawat mariga pian makan tu lah kanyang puas nih. Itu semua sial-sial di rumah kita, mara bahaya, apa aja nang kada bagus di rumah tu kaluaran barataan. Nah, itu. Jadi jar nang laki, jadi jar nang bini mandangar penjelasan Nabi nih, kaina abahnya lah, bawa ha pulang kawan ka rumah kena aja. Barajin bemasak, kenapa yo? Beberkah rumah. Apalagi nang kakawanan masukan mambaca burdah, mambaca maulid, mambaca yasin. Ya kalo, basaurang di rumah kada baca yasin. Yasin wara, yasin, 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 ya. Kada tuntung. Han, mangaji jarang, inya pian lain pula bujuran tuh. Bila kita nih lah mambaca Quran surangan lawan urang banyak tuh lain. Kalau kita urang banyak tuh malaikat baundangan inya. Malaikat nang ada di rumah kita tuh ba-WA-an lawan malaikat nang di Barabai. Nang di Pelaihari, teleponinya. Nih, di sini nih di rumah ibu si anu nih ada acaraan nah. Ayo capat. Iya kah? Ya, sus datangan. Sampai ujar Nabi tumpuk manumpuk sampai ke atas langit. Sampai ke atas langit. Saking banyaknya malaikat tu inya katuju bila dibacakan rumah langgar, rumah masjid, dibacakan Yasin, Quran macam-macam itu. Bujuran aja. Mun kada percaya kaya apa lagi ngisahakan lagi. Hah? Nah, makanya pian lah bila urang nih lah babacaan, bamajelisan, itu pian lalu bekipas ai. Nyata singgung pian dah lah bekipas. Kenapa? Nah, panas. Panas tuh bukan karena urangnya banyak, malaikat banyak banar. Sehingga kita ni kapanasan. Jadi jar guru bila kita ni di majelis lah, jangan bekipas. Lapas kipas dulu. Biar ha, karena kita sedang bakajal lawan malaikat. Ini mahibaki ini kan jangan melihat kita ini banyak malaikat ini begantungan di kipas angin tuh banyak. Bujuran tuh Nabi mada ujar Nabi kita napa ya? Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa haffathumul malaikah. Tidak berkumpul satu kumpulan di rumah daripada rumah Allah. Ujar ulama, ngaran rumah Allah tu kada mesti masjid langgar. Bila diisi ibadah tu rumah Allah ngarannya. Kamar pian, pian sambahyangi, tu jadi rumah Allah sudah. Ada kita di rumah halus, di situ makan, situ guring, situ makan, di situ jua membaca maulid, di situ jua maulah anak, ya kalo han. Rumah halus han. Jakanya kawa tu lah, urang Madura tu biasanya nya ada langgar khusus. Di mana sembahyang? Ke belakang jar. Ada kita ke belakang tu ka WC. Nabi Hira mana belakang jar. Tu rumah bahari di belakangnya. Wah, ini kada pian. Bahira di kamar aja lagi sudah. Dahulu kita di Amuntai Hulu Sungai tu leh. Mana bahira, Cil? Sana aja. Padang Bamban. Padang Bamban nah. Maka kadada klosetnya kadada. Sakalinya patah. Gasan batakai ni patah. Uma saparu masuk ke dalam. Menangis, "Eh, ada aja tahi." Dah, jangan gair pian. Nah, itu di kampung. Wahini kada. Wahini di mana Nabi dah? Aduh, tu di higa tu ja WC jar. Cuma kita ngalih pian, ada ulun bisa lah anu nih, anak bakantut ngalih banar. Urang makanan di higa nih. Uma manahan-nahan sudah, sakalinya babunyi jua ai. Ya. Jadi karenanya urang makanan ampihan. Haja aku jaka tahu isi kaja aku bahira di langgar haja di masjid kah. Bunyinya mun dikapit babunyi kalo. Amun kada dikapit, bum ja. Langsung habis. Tapi kalau dikapit tuh, nah, terus jangan kada ada kisah kantut kita. Napa tadi kisahnya, San? Napa tadi? Nah, malaikat tadi teh. Tapaluh. Kanapa yo kabanyakan malaikat-malaikat tuh nah. Nang ka anu pang guru ja urang nang konser tu tapaluh jua jar. Disimbur urang dari pang guru ja lawan nang pamadam. Zzz, kapanasan. Itu jadi tapaluh tu buhan hantu takumpulan di situ. Buhan jin, hantu pocong, hantu segala macam-macam takumpulan di situ inya. Bujuran. Ini saurang katuju ya jadi hantu tuh buliknya jua. Dikira menyelesaikan masalah nih. Eh, sakalinya manambah masalah. Nih Nabi kita lihat ya. Nabi kita tuh pian 5 menit lagi ya. Nah, tenang ja, wadai banyak di hadapan kita nih ya Allah. Cuma nasi ulun adalah, pastiakan ulun lah. Ini ada jua orang anu, apa, sebelum bebacaan dan ceramah, sakalinya sambil makanan, makan kacang nah makanan. Ini guru aja makan ja. Kaina dulu ja kok. Bicara. Sakalinya imbah tuntung bebacaan dikira ada makanan lain. Salawat urang Allahumma shalli ala Muhammad jar. Ah, kada bemakanan lagi kah? Yang tadi pang jar. Maka ampunku dihabis nang di higa mahabisakan sudah. Nya nang di higa guru nih pian mudah-mudahan guru kada habis ja ya lah. Sakalinya gurunya bawa plastik ganal pada urang. Apa kalah mahadang di higanya. Dikira di higa guru nih pacangan nyamannya lah. Soalnya jar guru bungkus, bungkus, bungkus aja. Kepala aslinya membarakat pada urang. Nah, jadi kalau kita nih nah Nabi kita nih, amun kita nih lah tulak maksiat, tulak menjablay misalnya atau tulak ke mana kah? Hah, aku pusing di sini aja. Aku handak ke karaoke aja sudah aja. Itu malam itu aja nang aman nih. Bulik ke rumah, iya pulang, bahantu pulang rumah. Ini Nabi kita nih lah ketika beliau nih dapat ujian, dapat musibah nih terakhir. Habis ini bulikan. Nah, anu nih Nabi kita nih mula ketika dapat musibah nih. Bini meninggal, paman meninggal, Siti Khadijah ya Allah. 35 tahun Nabi nih pian lawan Siti Khadijah nih. Kada suah terdengar bunyi teriakan-teriakan tuh kada suah. Mun kita jangankan ya 3 bulan haja nang kada bekuriak tuh. Sudah nang bulan nang keempat, jar nang bini, masak sorang jar. Tu nah baras aku ha bemasak tarus jar. Mulai sudah kaya kucing, meow, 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 jar macam-macam ai. Tapi kalau Nabi selama 35 tahun, Nabi kada pernah ada teriakan-teriakan di rumah. Lembut banar Siti Khadijah itu bersuara. Nabi pun lembut, Siti Khadijah lembut jua. Lembut mana Siti lawan Nabi? Nabi tu lembut lagi. Alahan pada binian bujang jar dalam hadis tu. Nabi tu baadab banar. Mun kita ya lah. Oyang jar. Oyang jar. Belum kada mahirani, oh kuyang jar. Han. Beubah sudah. Lalu nang bini kada hakun lagi besuroi. Kuyang kalau aku nih jar. Uma rambut nang kaya sasapu lagi sudah. Imbah disambat laki kuyang, dasar bujur jadi kuyang bujur. Nah, ini Nabi kita nih dapat ujian musibah. Nabi kita ini jar ulama kenapa maka dijemput Isra Mi'raj tuh di mana ya? Di masjid. Sidin berada di Hijir Ismail badua kawan. Pertama lawan paman sidin Sayyidina Hamzah, yang kedua lawan sapupu sidin Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Nabi tu padahal rumah parak banar lawan Makkah nih, lawan nang masjid. Tapi Nabi kada tapi bulik ka rumah. Karena ujar ulama ketika Nabi meninggal, ni Siti Khadijah meninggal dunia, Nabi ni jaka kita tu ya kada tapi betah di rumah. Nang ngaran takumpul pian 40 tahun takumpul lawan laki, guring di kalambu asa ada laki di higa. Ka dapur bunyi nyanga iwak, dikira bini, sakalinya bini maninggal sudah. Tabayang samingguan sabulan tu masih kita rasa-rasa tu ada, ujar nah urang kamatian laki nih, ujar urang kamatian bini nih. Makanya kadang-kadang anu bamalam wadah kawan, bamalam wadah acil, aku kada hakun guring di rumah lagi ja. Han, padahal kamar ni lawan laki sakalambu. Kanapa kah kita tu bulah amun nang lagi hidup nih basasayangan, pas meninggal bini, ya kalo, malihati gin koler sudah takutan. Harimau tu gagah waktu hidup, tapi ketika meninggal dunia harimau nih banyak urang mangarumbungi. Tapi kalau manusia nang meninggal dunia, kamarnya gin kada hakun diguringi sudah. Apalagi ada gigi palsu sidin begantung lagi. Gigi arwah ada begantungan di kalambu nah. Rajin bila tuntung, bila handak imbah tuntung makan sidin apa? Nah mamacul ka gigi. Sapuakan anu nih besikat gigi andak. Sakalinya pas makan napanya kah? Tataguk. Saliritan tu nah ampat bilah tataguk. Kan gigi tu larang pian. Akhirnya napa? Ka WC lawas banar. Ya nah. Kalinya ada. Nah, giginya aja. Barisihi, pasang pulang. Eh, bujuran. Lain ulun pang ada, ada urang nang kaya itu ya. Kan? Kaluarga ulun tu nang kaya itu. Jadi, soalnya pas meninggal giginya tu kan dicabut urang gigi palsu nih. Baandak di kalambu nih kada mau, kadada yang wani maalih. Bandang. Jadi jar anak, "Ini gigi abah indah ulun," jar. Bejauh. Jar nang bini, aja pakai tisu maambil gigi laki nih. Pakai tisu. Nah, amun dahulu saurang manyingkatakan gigi laki nah. Udah mati urangnya, kada wani manjapai lagi sudah. Kan kanapa kita nang kaya itu lah? Nah, makanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sidin kada tapi guring di rumah, tapi guring di mana? Di Masjidil Haram. Sehingga didatangi oleh malaikat Jibril, dijemput oleh malaikat Jibril, langsung dibawa untuk menerima sambahyang nang asalnya 50 waktu menjadi lima waktu. Kan, jakanya jadi tu pian bulah 50 nih. Bah, kada sawat lagi ke warung, kada sawat lagi ke pasar. Apalagi misalnya nang maunjun, sawat lagi sudah. Babaya tulak, azan pulang urang. Allahu Akbar, Allah, azan pulang kah aja, bayangan pulang kah? Bah, zuhur 10 kali, asar 10 kali, maghrib 10 kali, 10 10. Kaya itu asalnya. Beh, kita nih pian mun kada kuat iman nih lah, jangankan kita 10, nang lima waktu tu ada nang saminggu sakali ja sembahyang. Hari Jumat. Nah, ada nang bila laki datang sembahyang, bila laki tulak ka Sungai Danau, sabulan kada sembahyang. Bila laki datang mandi tarus, mun laki kada datang 5 hari kada bamandian. Ada nang kaya itu lah guru aja. Mun hakun mancari ha. Hah? Jadi ditinggali oleh Nabi kita nih lah lima waktu. Jaka Nabi tu bulah maasiakan saurang nih, maasiakan aku jar Nabi, sanggup ai 50 tu, sampai bangkak batis Nabi kita sembahyang nih. Cuma kaganangan lawan kita di kelurahan aja. Karena tampur angin, malayang. Karena kahujanan, garing. Lamahan kita nih. Babaya muru ari ma-WA lawan guru, "Guru, libur gan pangajian leh, hujan guru ai," jar. Kan muridnya handak libur. "Kena garing pian," jar. "Aku ja guru bamubil wahini tahu lah," jar. "Kami guru ai nang bajalan," jar, han, jar, "libur gin," jar. Amun urang-urang bahari tu kuat-kuat. Garing, tatap mangaji. Hujan, bapayung. Yang penting melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi lima waktu ini kita jaga bujur-bujur. Ujar Nabi, ujar Tuhan, "Ya ayyuhallazina amanu." Apa ayatnya? "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Hai orang-orang beriman, jangan sampai malalaiakan harta kamu, anak-anak kamu daripada zikrullah. Ujar ulama tafsir, zikrullah itu adalah sambahyang. Jangan sampai kita nang ditinggal lima ini kada digawi jua. Wajar ketika Nabi melihat Isra Mi'raj itu lah, urang nang kada sambahyang ni dipukuli wan batu, wah, hancur kapalanya, hidup pulang, pukuli pulang. Tu napa tu jar Nabi, wahai malaikat Jibril, bapukulan apa tu? Itu umatmu nang kada sambahyang, jar malaikat Jibril. Bah, sudah dibari lima sudah. Pian mun bajualan tu lah, barapa jaku sabiji sumangka nih? 50 jar pian. Jar ulun 5.000 haja gan. Tawak pian sumangka, bungul ikam ni guru aja. 5.000, urang jaka ditawar tu 40 kah, 45 kah, ni tawar kada hindak ngarannya ngini. Ya lah. Jadi barapa nih pas anu nih anak pian nih anu jujurannya barapa? Jadi jar nang ya misalnya 30, ini sudah pangantinan bawang larang wahini. Kami ini kaluarga banyak jua, di Kandangan ada, di Amuntai ada, jadi handak baaruhan ai. Sakalinya jar nang lakiannya, 2 juta gin kawa ya kalo leh jar. Napa jadi jar buhan pian apa? Dah. Aku nang sebelum pian datang nih tahulah, belima antrian sudah. Weh, padahal kada ada yang maantri kada, sombong. Maurahakan nang tadi 2 juta manawar. Talalu ngarannya. Tapi kalau Nabi kada papa buat umat, yang penting kawa sembahyang. Kaliwati sudah. Yang penting kawa sembahyang. Nah, bila kita kawa manjaga nang sembahyang ini berarti kita menghargai perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa handak salamat dunia wal akhirah, nih kuncinya kita nih gawi napa nang dijar Nabi. Nabi jauh-jauh mulai Makkah sampai ke atas langit, bulak-balik, bulak-balik. Jaka kita tu bulan bari supan, bulak-balik, bulak-balik. Tapi ayuha, yang penting umatku barataan kawa sembahyang. Mun kada sembahyang, awas ya Tuhan lagi sudah. Kupukul kapala ikam sampai pacah kena. Nah, jadi mudah-mudahan kita nih lah, kita, laki kita, nang balaki, nang kada balaki jangan sama, no? Laki, anak, barataan, mudah-mudahan urang nang katuju sembahyang, nang katuju maamalakan nih sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kanapa yo? Karena ini sembahyang adalah modal keselamatan dunia wal akhirah. Ujar Nabi, bila sembahyang beres, semuanya beres barataan. Nah, ini aja gin yang ulun sampaikan karena kita sedikit betahlil untuk almarhum guru kita dan seluruh keluarga kita barataan. Mudah-mudahan barataan sehat walafiat, panjang umur, anak-anak jadi anak yang saleh-salehah, dan kita dapat keberkahan daripada Allah Ta'ala, kampung kita diberkahi Allah, anak-anak kita diberkahi oleh Allah Ta'ala jadi anak yang saleh-salehah, dan mudah-mudahan ketika kita habis umur kena barataan, mudah-mudahan husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus